Салгыы биһиэхэ эмиэ музыканнан үлүһүйэр, музыканы дьоҥҥо үөрэтэр, уһуйар. Кинини ыал ийэтэ үрдүк категориялаах учуутал, уһуйааччы, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Хатастааҕы оҕо музыкальнай оскуолатын директорын үөрэх чааһыгар солбуйааччыта Розалия Николаевна Шамаева ыалдьыттыыр уолун кытары Павелы кытары иккис нүбэрдээх оҕо искусство оскуолатын үөрэнээччитэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн Розалия, үтүө күнүнэн Павел. Дьэ, эһиги көрдүгүт, бу иннинээҕи ыалдьыттарбыт бэйэ-бэйэлэрин утумнаһан, салҕыы бу музыка эйгэтигэр кэлбиттэрин. Онтон эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр хайдаҕый бу? Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ музыка, музыка кэрэ эйгэтэ сыһыана инники идэбитигэр баһылыыр, баһылаабыт киһибитинэн буолар эбэбит Николаева Розалия Павловна. Кини анал үөрэҕэ суох буоллар, бэйэтэ кэрэ куоластаах ыллыырын сөбүлүүр уонна ыллыыр. Эбээбитин утумнаан, онтон мин ийэм Корякина Жанна Клавдиевна именно музыка идэтин талан, бу Дьокуускайдааҕы музыкальнай училище норуот инструменын отделениетыгар баян кылааһын бүтэрбитэ. Баян кылааһын бүтэрэн баран, Бүлүүтээҕи Бүлүү куорат орто оскуолаты Чернышевскай оҕо искусствотын оскуолатыгар күн бүгүн үлэлии сылдьар. Үлэлээбитэ уже төрдөн биэс сыла буолла номнуо. Эбээбит Жанна Клавдиевна баян инструмены таһынан кини өссө фортепиано инструмент оонньуур уонна домра инструмент оонньуур, оркестрга оонньуур. Бу былырыын оркестр Бүлүүтээҕи оркестр, норуот оркестра Марк Николаевич Жирков аатынан Сыгый Кырнаастыр диэн операны Москва куоракка көрдөрөн турардаахтар. Баран тухтан оонньоон кэлбиттэрэ. Биһиги бииргэ төрөөбүттэр эдьиийим Лира, быраатым Руслан уонна мин музыка эйгэтигэр, музыка кэрэ эйгэтигэр сылдьар буоламмыт, оҕо искусствотын оскуолатыгар үөрэммиппит, бүтэрбиппит. Быраатым Руслан баян кылааһа бүтэрбитэ, эдьиийим булана фортепиано кылааһа бүтэрбитэ. Онтон булана билигин Эдьиийим кыыһа, улахан кыыһа Даша, бу Дьокуускайдааҕы оҕо искусствотын иккис нүөмэрдээх оскуолатын хоровой отделениетын бүтэрбитэ. Ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрбитэ. Онтон мин булана фортепиано кылааһын бүтэрэн баран, дьэ, кыра эрдэхпиттэн музыка эйгэтигэр музыка идэтин талар эбиппин диэн сананаммын, Дьокуускайдааҕы музыкальнай училищеҕа теория отделениетын уонна Арктическай институт үөрэҕин бүтэрбитим. Онтон Хатастааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар билигин теория учууталынан уонна бу үөрэх салаатын директорын солбуйааччытынан үлэлии сылдьабын. Аха, дьэ наһаа үчүгэй. Ол бииргэ төрөөбүттэртэн эн соҕотох бу салгыы музыка эйгэтигэр дьар буллаҕын дии. Онтон быраатын уонна эдьиийин билигин музыканан дьарыктамматтар да? Ото именно музыка идэтин баһылаабатахтар, просто Ол эрэн олохторугар баар. Олохторугар баар. Розалия Николаевна, те эйигиттэн ыйытыахха, бу уһуйааччы киһи быһыытынан бу музыка киһиэхэ тугу биэрэрий? Музыка киһиэхэ то музыканан дьарыктанар оҕо, музыканан дьарыктанар киһи иһин биир инструмены кытары билсэр, ону инструмены кытары билсэригэр, фортепианоны, баяны кытары билсэригэр оҕоҕо именно бу элбэх үлэттэн, сыраттан турар буолаат, элбэх тулууртан, үлэттэн, бириэмэни сөпкө таттаран маннык бириэмэни сөпкө туһанарга уонна дисциплина диэҥҥэ үөрэтэр оҕолорго. Аха, оттон Павел ханнык инструмеҥҥа оонньуур? Мен фортепиано оонньуубун. Онно бүтте. Бүтте дии. Хас сааскыттан оонньуугун? Хэттес хэттес саастан оонньуубун. Хэттес сааскыттан. Хэп хэп. Бу Розалия Николаевна хайдах ханааттан фортепианоны биэрэр эппит диэн толкуйга кэлбит. Тоҕо фортепиано? Биһи отон Тоҕо эбээтин курдук бу баян этерим курдук үлэ таһынан, үлэ таһынан фортепиано инструмент, любой инструмент все-таки дьарыгы уонна били эппитим курдук ирдиир. Онон балана дьиэҕэ оонньуубун, эбээбит оонньуур, баяҥҥа оонньуур, домраҕа оонньуур, дьиэҕэ оонньуур буоламмыт фортепианоны ону истэн дуу, эбэтэр кини музыка все-таки музыка кэрэ эйгэтигэр сылдьар буолан, музыка сыһыаннааҕын көрөммүн, бастакы кылааска бараммыт фортепиано инструмеҥҥа холонон көрүөххэ диэн буолла. Аха, маҥнайгы кылааска бардыбыт уонна бу Дьокуускайдааҕы оҕо искусствотын иккис нүөмэрдээх оскуолатыгар бараммыт. Туттарсан көрдүбүт. Киирдибит, уонна номнуо билигин хеттис класска үөрэнэ сылдьар. Бу олус сыралаах. Өйдүөхпүн баҕар. Манныгы өйдүөхпүн баҕарабын. Холобур, эн бу оҕоҕун илдьэн баран оонньуурун бэйэн илэ хараххынан көрөҕүн да? Киин бастакы оонньуурун, кини төһө музыкаҕа дьулуурдааҕын. Туттарсан, хин биир туттарсарбытыгар булана, онно бэйэтэ туохтаах экзамен буолар буолла. Экзамен ритмы бэрэбиэркэлииллэр, ыллырын бэрэбиэркэлииллэр, тарбаҕын көрөллөр, хайдах ойнорун көрүллэр. Ин биир маннык фортепиано тутан хабан көрөллөр буолла. Уһуйааччыттан өчөөн элбэх Дьэрэ көрүөххэ иҥэрэ Павел хайдах бу фортепианоҕа оонньуурун. Дьааны наһаа үчүгэй дии, ха. Өссө иккиэн оонньуугут дии уолгутунаан дии. Дьэ ону көрө хара. Үчүгэй. Бу маннык оонньуургут улахан сыраттан, үлэттэн тахсар буоллаҕа дии. Элбэх киһи холобура музыка музыка оскуолатыгар биэрэн баран бүтэһигэр дылы бүтэрэр оҕо иһин аҕыйах буоллаҕа дии дии. Аха, ону бу хатах таһаҕыт, иһи хатаска олороҕут дии. А, хатаска үлэлиир буоллахха дии, аха, просто атын оскуолаҕа үөрэнэр. Аха, онтон дьэ бу дьиэ кэргэҥҥитигэр эһиги үһүөҕүт уонна уоллаах ийэ биир дьарыктаахтар, ону киһи аайы холобура дьарыктанар буоллахха дии, туспа-туспа оскуолаҕа сылдьар дьон быһыытынан дьоно аҕаҕыт холобура баҕар киинэ иһин көрүөн баҕарара буолуо дии бииргэ. Ону дьонноро наар фортепиано оонньууллар да эрэ хайдах сыһыаннаһарый бу дьарыккытыгар кини? Биһи папабыт ото биһини өйдүүр, өйүүр, биһиэхэ то бириэмэ биэрэр, дьарыктанарбытыгар бириэмэ биэрэр, онто киниэхэ эмиэ киинэ көрөргө бириэмэ биэрэбит. Биир оннук бириэмэлээх буолабыт. Бириэмэни сөпкө аттара үөрэнэбит буоллаа дии бары дьиэ кэргэн не только оҕо биир оҕо эрэ буолта, дьиэ кэргэн бары бииргэ бириэмэни сөпкө аттара үөрэнэбит. Сөп, бу маннык музыканнан дьарыктанар буоллаххына, холобур, мин оҕобун фортепианоҕа биэрдэхпинэ, кини хас сылынан ситэн пианист буоларый? Аантан билиҥҥи оскуоланан эттэххинэ билиҥҥи биһиги оскуолабытыгар оскуола предпрофессиональная программа диэн баар үһү. Ол буоллаҕына бастакы кылаастан ахсыс кылааска дылы үөрэнэллэр. Аҕыс сыл үөрэнэллэр. Ол аата алта саастарыттан, алта аҥаар саастарыттан киирэн баран аҕыс сыл үөрэнэн бүтэрэллэр. Или буоллаҕына чэпчэки программалар бааллар. Хороҕор араас-араас оскуолатын биһиэхэ холоро Хатас оскуолатыгар түөрт сыллаах программа. Ээ, баар диэн. Түөрт сыл дьарыктанан баран оҕо Оонньуур буолар. бу маннык Аха, оонньуур буолар. Бэйэтин программатын сөп түбэһиннэрэр, биир сылга экзамен туттарар, технический зачет туттарар, именно программанан тэҥҥэ барар буолла диэн. Импровизациялыгыт дуу? Аха, импровизация баар буолар. Импровизация иһин биир олору импровизация диэн любой инструмент кытары даже ансамбль оҥоруохтарын оҕолор холбоон фортепиано, флейта, например, или любой инструмент фортепиано, домбра буолан ансамбль диэн предметтаахтар фортепиано үөрэнэр оҕолор. Биир фортепиано буолбакка, фортепиано, ансамбль, бу сольфеджио, слушание музыки, музыкальная литература ити предмекка барытыгар үөрэнэр. Үөрэнэ кэлбит оҕо. Аны ол холоро Павлик кини билиин хэттэ үөрэнэр дии ити предметтарга барытыгар үөрэнэр. Бу сольфеджио, слушание музыки, музыкальная литература, уонна ансамбль, уонна бэйэтин специальнаһын фортепиано төрүүр. Ото мин истибитим курдук, уопсанан музыканнан дьарыктанар дьон диэххэйин оҕоро буолбакка атын уопсанан музыканан дьарыктаннахтарына олох бу мэйиилэрин сайдыылара олох атын буолар дииллэр. Музыкан эрэ музыкан эрэ өттүнэн буолбакка бу олох ханнык баар хайысхаҕа ситиһиилээх буолаллар диэн истибитим. Ол кырдьык да. Ото тэҥҥэ оҕону отону көрөн олорор. Тэҥҥэ илиитэ таҕа барыта өлөлүүт педаль бар фортепианоны ыллахпытына. Оны тэҥҥэ успейдаан нотаны ааҕан оонньуон наада, тэҥҥэ хөп түбэһиннэриэн наада. Ол ансамбльга тэҥҥэ атын инструмены кытары тэҥҥэ сөп түбэһиэн наада. Били холобур этэллэр дии, били айар куттаах айар куттаах буоллаххына левый бу хаҥас полушариен хайдар дииллэр дуу. Бу манна буоллаҕына музыканан дьарыктанарга бу мин санаабар оттон Иккиэннэрэ тэҥ. Икки өттө тэҥҥэ хайдар быһыылаах. Аха, уонна оскуолатыгар математика да предмеккэ хөп түбэһэннэр. Именно оҕолор көмөлөһөр, көмөлөһөр. Үөрэххэ хайдаххыный пап? Барыта үчүгэй. Да. Бэрээдэктээх бэрээдэккэ үөрэтэр диэтэ дии ийэн. Оо тэн этитиитэ суох бэйэн түтээҕи үлэҕин оҥороҕун, хаһан даҕаны иккини ылбаккын да. Павел, төһө сөбүлүүгүнүй бу оонньуургун фортепианонан? Эбэтэр ийэн эрэ. Уонна эйиэхэ тугу биэрэрий? Уопсайынан оонньоотоххуна туох эмит туох уруһуйданарый эн хараххар? Мин сөбүлүүбүн. Онтон үчүгэйдик токуйдуубун, түргэнник токуйдуубун. Бүтэ. Өссө бу фортепиано таһынан ханнык инструменнарынан оонньуон этэй? Гитараҕа буолуо. Гитараҕа оонньуугун да түбэн? Ото билсиспитим, онтон бырахпытым. Араата фортепианоҕа оонньуур оҕо гитараҕа тутатына үөрэнэрэ буолуо дии. Арыччы чэпчэки буолуо ээ. Фортепианоттан фортепианоттан тахсааччылар дии атын музыканнар холобур фортепианоны буоллаҕына гитаралыыр да буолааччы. Королева араас-араас инструмент бэйэтин тугар бэйэтигэр ыарахаттардаах буоллаа дии. Тус-туспа инструмент, тус-туспа струна, тус-туспа холоро фортепиано клавиатураны кытары. Этэргэ дылы физическэй даннайдара даҕаны ирдэнэр буоллаҕына фортепиано туох дииллэрий били туох пальчики дииллэр этэй? Музыкальные. Музыкальные пальчики дииллэр да. Эми катар киһи кыдьы көрдөҕүнэ маны Каттар эрэ тарбаххын Була. Аа, ити диэмэн. Онтон бу үрдүк музыканы күнэтэ истэр киһи холбура атын музыкаҕа туга хайдах буоларый холбура подросток буллаҕын диэн онно атын хайысханы истэҕин да сөбүлүүр музыкалааххын да Кытык даҕаны ханнык жанр Барытын элбин. Классикаттан саҕалаан рок да? Рок хөбүлүгүт рок истээчи рок истээчи Истээчим хоҕо отон хөбүлүбүн. Ата Розалия яха хайдаҕа били классическай үрдүкү музыканы күннэтэ истэҕин, оҕолорго үөрэтэҕин, онтон бу бэйэн эмиэ сөбүлүүр ырыалардаах онно нотата атын, биэриитэ атын буллаҕа дьэ хайдаҕай? Антон бэйэм классическай музыка таһынан онто саха эстрадатын истэбин сөбүлүүбүн, нууччалыы эстрадалары истэбин. Онтон уонна концерттарга бу дьиэ кэргэмминээн уолбунаан кэргэмминээн концертка сылдьабыт. Симфоническай оркестрга эмиэ истэбит, филармонияларга саха филармониятыгар сылдьабыт. А так плана аха иһиттэххинэ иһин биир уже бэйэҥ били музыкальный өттүгүнэн теоретический предмет үөрэтэр буоллаам диэн иһин биир аҥаардыгын бу бастакы чааһа кэллэ, иккис чааһа кэллэ, ханнар главная партията буолла, бу ханныгар тональная көстө диэн иһин биир маннык аҥаарды олороон, оны иһин биир маннык теоретический истэр буоллаан дии. Разбор оҥорон. Боростой киһи курдук буота. Ата биһиэхэ бу сахабыт сиригэр музыка төһө сайдыылааҕый? Ой, Саха сиригэр сайдыылаах, сайдан иһэр уонна бу оркестр инструменнара, бу симфоническай оркестр биирдии даҕаны холобура духовой инструменнар, бу струнный инструменты сайдан аайыллар. Уонна нуччалыы качество үрдээн иһэр. Качество. Ситиһиилэрэ даҕаны элбэх. Павел онтон ханна күрэхтэргэ эн кыттаҕыт да? Конкурстарга кыттабыт, онтон Кэккэ ситиһиилээххит дии. Наталья Николаевна. Иккиэн ансамбль бу ансамбльга анньаммыт. Павлик бэйэтэ конкурска кыттар, фортепианотын конкурсугар кыттар. Онно бу иккиэн ансамбль үөрэтэммит музыкальная семья. Музыка для всех проегынан музыкальная семья диэн күрэххэ кыттыбыппыт. Республиканскайга онно иккис место буолбуппут. Ол таһынан булана бэйэбит бу Хатастааҕы искусствотун школатыгар бэйэбит музыкальная семья диэн проектаахпыт. Ол онно эмиэ былырыын 2021 ылаха бастакы место буолан турардаахпыт. Дии, наһаа үчүгэй. Павлик, бу оскуолаҕын бүтэриэҕин, музыкальнай оскуолаҕын, бэйэн оскуолаҕын бүтэриэн, онтон олоххун салҕыы музыка суолунан айаннатар былааннааххын дуу, эбэтэр атын тохтору көрдүүгүн дуу? Ну, Нэрэ турлаанардахны олоххор оскуолаҕын бүтэрдэххинэ ханнык үөрэххэ киириэххин баҕараҕын? Хочется, не хочется. Хин оҕо халайара буолуо дии бу төһө даҕаны талааннаах оҕо буолбутун иһин күн аайы баран бу инструмеҥҥа оонньуур уруок кэриэтэ курдук буолар былааҕа күн аайы математикаҕа үөрэтэллэрин курдук дии А то биһи сыалбыт именно бу холору төрөппүт быһыытынан мама папа быһыытынан төрөппүт быһыытынан биһи оҕобутун ол бастакы кылааска туттарса барарбытыгар именно кини музыкант буолуо диэн эрэ сыаллаах именно бэйэтин олоҕор бу музыка кэрэ эйгэтэ бу музыка кэрэ эйгэтэ сыһыана сыһыаннаах буоллун диэн биэрэр буоллахпыт дии именно музыкант диэн буолта ол бэйэтин үөрэҕэр көмөлөһөрүгэр бу именно математика да предмекка точнай да наукаларга көмөлөстүн диэн ыаллаах хоруктаах туттардахпыт дии биэрдэхпит дии Тыгыдьык даҕаны үөрэҕин да бүтэрдэҕинэ бу улахан киһи олоҕугар киирдэҕинэ музыка туннаар аттыгар баар буолар. Маннык диэн истибитим мин холобура музыка оскуолатын бүтэрбит оҕо музыкант бу үчүгдүк оонньуур киһи нейроннай связьтара бу истребитель самолеттар бааллар дьэ ол ону опыттаан көрөр лүөччүктэргэ тэҥнээх.